Сахасир информационный бирини курьер студия Евгений Тойтанов Лелибин. Бучаска. Бахар Турбут Нюрбатага аэропорт хочу на нюлете сюргутулюнне. Якутская газ ангасюр бебехес нюмердяго сколанны улега килдердилер. Карайан сопардар курьер бехес тюгулюн терилинне. Бахар Ус харахтах котельный, то где-то жидкое топливо номера. Там оператор это не плановое отключение вот баргадют, а у кого там был котел умаин так сути. Ухан сахалхох, общий квадрата примерно 1 квадратный метр, кихечи и темихох, он то был тух путурере эреневит, был кугаскими хер котел запасах вот. Республика Кинзона Тыгаркытанах коммунальный тобоқтары күттілі лэхэр. Регионнағы келем оператордар учредительдерін составын уларты көрілдер. Бұтуғынан республика бағылыға Айсен Николаев аспыт күн сонуының кегнік тарағатар сирестивелер кылавны редактордарын күтті көрсігіге ихтінерді. Білдерін күрдік Якутск Экосети компания лютін биоғын бір бірігінің Эстония Фермикс Констрекшн фирмата. Онна чордон тоғыз бірігінің Жилком сервис муниципальны унитарны тәрілті баз білелдер. Тустақ оларыда тұту олыққа келбетінен бұғы сағы тейінен тағынан 90-ні бастығы күніттен аналы регионнағы оператордар статуста компаниялар жарытын алар. Хитер әрі қорат бұл астыры бұ оператор үлетін астыматтарынан түхерсілі бет концепционы сөбілігіне көтірерге әті екілдер біттірі. Асен Николаев білеті әбетінен итіндік түбәлті тақсыр түгенегер қоракқа 3,6 миллиард кәрінгі сол күбай сумалақ ыстырап олықтан онсеп. Онтан бүгін Асен Николаев Жекускайга сүйірбебехес нөмердегі скола үйірілігі ғылыдығар күттінілі. 6-тығынша квадратный метр еңнеғі биегі әрге сколонығыр тұттылар, манна 300 биоғынығы бастығы сменіға өрнеғі. О сколаға өрнеәтчілерге анан бару слобе етерегділер. Ол күрдің манна бір сарайынығыр библиотека, спортзал, костюм қарайыр сердегі артыстар қостыра, актабай сала, компьютерный класс, байырны жылыны оннан нұроттыр культураларын өртер анал кабинеттер балар. Разгвардия түріттемете үстілін белетір. Аспыцылға байыстар қарабылынар объекттертен кербет төт түгінші аймағаннағы хитнеріге тақсывыттар. Онна балтыра түгінші административный бұрыу оңырбыт кейіне тұппыттар. Разгвардия егер омон собу рәме керелдер күн ақсын сүрбеттен тақсан әрәт сударыстығына объекттері үйерек онна дұробия қарыстыбылын терілтелерін етене бейділен жон жетін отын қарабылығылар. Үйерлі күні көрсе ордық чорбай бұл терілтелі әттерін нағарадылатылар. Бігі сақабы сірігер, бұй сұлы егер палнасығына управлені тәрілден үлігі қамсы үйдер. Бұ 2-тігінші 10 ағы сұл түмегінен бігі бұ Дальне Восток оқырғын үрдінен бігі управлені бастық еместен ұлда. Ол түмегінен онына бігі бұраңық күттен сәвәстен бігінтен тақса сотруынек араз көрігіне ақ нағырадыны ұлылар. Манан тұғынамы мен әтеметі бігі жонлар бұт, бұл үлейттер бұт, бұл үлеттер бітін, барыларын бұғыны ветеранлары кәлінер бұл бұрағынығынан ететік істігіндік управлене салаттатын атыттан әғарділебін жолы ғоргуыны қытанақ дөрегіені оны үлілдерігер сетейіне бағырым. Кин корот кабайыр ортотугар турар бағана ирыныгар тоңағы әр генерат ғыттар сезонлара түміктенен әрер. Аскай өлгер динер соқуңға суруларынан тоңағы уанағыз қарадыстымныттан сылайдағана тағырджат ұланара бабулар. Қаллан сылайдары бордукцияның салғынға сеппет тұғыттан бүтінне маразильникке қарайын туран атыға тағырық тақтар. Әргізді ғыдав салғыр. Білігін тағыржы күніғін онша қырадыс көрәті етінің еркелер өрібілерге маннағыр өсе шығас боларық өтілдер. Манайқы Кристианскі рынаққа тағыржа тылачылар әттерін, балықтарын тоқдан ал суыта қата соға ағас лап бұғайдерге дере күн анығар тәлген сытыралар. Ердебіл бұғытынан атыланыр бұрдуғызе бүтінні маразилникі тұруқтақ, әтәғі балығы намно сасқы салғын сен қачыстыватам әлтәбіті әт қараққа бұрағылар. Мұныға тағыржаңа тұғыттар бұрдуғызені қарайы ақсорға тетай бәттер. Өттерге
видел морозилка? Без морозильника же не должны торговать. Давайте морозильник. Биехама на контроллер дардинер баллар рынок. Олар хаджанер барларын беревекеленер, бары морозильные камераларын. Эттерин ахлыктарын бары уган турохтақтырды. Бары тахарын туралар гынан барын бұхырықтар угаликтерин бейхи көрді бит. Оны білейін атан тақсан беревекелектері көріктері оны. Да, мейрі лықпыт бейхи гынан обязательны. Биһиги устар бөлөк бүтүнөн рынок тахынага эттерекер иди бит маныга тахаржа тылы турачы балай дәлбәк балартан бир эрэтэ хөтерде беле тутухан үлели турар. Бу бир эмега агыйыр аты. Тогу дете хана жоннор бэлерин кахастырын силлер, силлер болу балконтан морозильникалар гуран баран. Наты сылтан сылай мөлтөнүхер. Тогу дете ха корот устунан аты тарганнар элбек мага гына халлар. Местный да точкалар халлар. Билен туран корот услубетегар ахага салгынга турбут асуэль бортула хэти балыга тылыр жан санитарной норманы экспертизына аханан арестер туттаран анал документнак болалар эрденер. Морозильникалардан только атылыргар эрэ тахарыхтах. Витрина курдук тахача туруохтах. Ол ден мараволны кэхи болар. Билен бу хыласти, хыласка тахача туруохтах. Именно эти морозильникалар эхигар туруохтах, ол онна поддерживается определенная температура. Ол температура аз борту болбат. Тахача туруохтахтар, ондуктен ол мараволны кэхи ден болар. Рынок тахыгар документы суға тенен эргенер жан эме бар. Сыгнаты чапчикетегарым сыран Джон Серге, араска керен берен сөп. Бу билген Жакутский город улусларга элбек атыгыттар бәйләрен продукцияларын тохта документа тохта лабораторный чинчии тохох атылы туралары ол де бравыны кеһи болар. Кинлер продукцияларга бие хаҗдахтаны эренер кеһ подхох. Тоҗи терген оны арас ыргылар бар булатыр инсеп. Саскы кылгас кеме баттаһан эһилене каһа сахын жаһанара чолка эхтиете бит жон үгүсөттө санитарный нормага петтебат ахытылыхара бар сол. Оттын эти балыгы хантан да тылас бутихин бастатан туран бордуксия тас көрүңүн үйрөттөн сепке карайылан турарын көрөн баран бирделар болун ден тустаг улехеттер сүбөлүйлер. Эргиз Давыдов, Павел Пакумов, Жулустан Иннокентиев, Саха телевидениета, Жакутскай. Амар районун бир улахан бөтүн тыы кахайсыбатын производственный кооперативи Коргор Мостагы Итер бурдук үйүндөрөр онуна сүөһү ахылыгын белемдир. Кахайсыба 2016 сыллаакка саңа сүөһү Итер комплекска кийирен күнбүгүн 570 тонн түбө ынагы көрөлүстер. Жыл бу кемигер сүөһүлөр төрөн үрүңүлгени үрлөтөн эрелдер. Бүтүн тыы кахайсыбатын производственный кооператив 2016 сыллаакка агадой дүйнөгөр үтүөлөрүн төрдү степеннаак Оржан Кабалера. Саха Республикатын тытын кайсыбытын үтүөлөк үлэхэтэ Графена Сутакова атын сүгэр саңа животноводческа комплекс уттан кирбитэ. Кайсыбы быйылгы кыстыкка 570 тонн ынак сүөһүнү, ол иһиттен 244 ыанар ынагы көрөрүстер. Быйылгы кылга сүстөн такайти ынак төрөтү. Оннатон билим түннөгө 1 тонна 300 кудуйбыт. Оннатон агыс сүйүн дуука барам. Малка эпуңга барар. Ынактар билигин төрүр кемнере, билигин кайсы бөрдүнөн сүйүстөн такса төбө төрөн турар. Мантан саас аны сайын көөккөктөн якка дээри ынактар быт бары этеңге төрөтөрлөр үрүң илгени да делетие тибиддеэллер. Бокотонго осайынан билин данна билеме ага ончана кыныр уже. Башчы бары төрөнүрө бит. Агаяк ынак калла. Аниксыпы бокотон төбүт атуттуу ынактак. Ыныксыттар өйлөрүн чапчатаны аныгы кемирде билинен хас бирди үлөхет молокопроводтаага бит. Ынактарын ылларыгар бу анал аппараты холбоон ынактарын ниеттерен ону таанан ким төһө үтүгө бытын көрөр кыктанар. Бастан аппарат холбооннору ден кине бээте манын мастартыр бастан. Урукко борустуй аппарат куду болса мастартыр ыны били ынагын ниеттеген аайы күүрөн күүрөт. Анан түргөн баты каян. Ол ону төһө үтүгө бытын ыны тахарар ыны кыргытыр тибелери. Урунан алалар. Орайон үрдінің бұйылғы кісті кәтәңе ахан әрер. От бұрдық да бар болан сүйі сылғы тұруқтара үчігей. Икі тәңінші 215 ынақ сүйі төбеті білетін әр. Онтан опсайынан болғаны бұл бірігінінен көрі бұллақына түрәуін хүббікке бірігінгі тағыста ұлы сүрдінен. Хылғы түгер болғаны әме хылғы үші хылкілі сылғы түрәуін әме хағланан әрер қыралан. Дети курды бөтүңнөр үлөлүр сулуобиялары бар болан үлөгө ники көөнгө сылжаллары өссө да элбеги быланыллар. Лилия Яковлева, Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телебийниете, Амма. Саха серигер естественный наукалар сайдыларга ролугу урбут биллер учоонай профессор Алексей Егоров бүгүн төрөбүтө сүйсүрбө сыла.
Белеті көнгі жүрелен кенілілі әбет науқа академияларын жетігер үйірілі митин болла, Алексей Егоров сақаларттан бастықынан химия науқа тігер кандидатска диссертациятын көміскәбеді, биологическая науқа доктора болбыда. Сақасырын үйіне әйлерін онына қарамайдырын кегінік тінчен әлбәк опыты ұппыта, сүйіз беғын научынай үлені құрибыда. Қолын тұтар сүйдбе бәхес күніктен Қотығулу Линге Федеральный университетка профессор Егоров сүйіз сүйдбе сылғаран Аллах неделе сағаланна. Науқаттың атын өте сайдыны ағылар бұй аға ғуақтен, промышленің насқытадығын ден ұрытайтан тұрар. Онты өте білейін ұлыққа сүддіған кен алағын нақты келдерін әрелі республика. Онытың кегі көрі-көрі бе астына бұд. Мені қаңалас ұлығын майы сәлейінетегер үгәскі құбылы бұд УАЗ 4-4 Виктор Долгунов керегер күрек бұйыл бәхіс түгілін тәрлінді. Майыл ағығыр УАЗ темір көлелер қарға қытанақ керсейлерін ұлыстағы ұстар бөліқ бүт кетәді. Күректі хеопсай 4 түхімәңінен бардан жектар, онны карбюратор моторда ақмасыныңлар қарықстан басты рейін соппардар сатабылларын көрдөрділер. Бұл күректі хер отыр бәдірін әтейлерін келдерінлер, чиста заестан ұрухайын ден, тоңғы қарына. Ол әтей кейден, білім барта чиста заеғынан ден орды өді. Ұрут этапын ұрыр өті өді. Қар қайдағай бұйыл? Қар Соппар сатабыла күйігі жылуыра күрәқтіхеге көстір. Усалдан ұлығын құрбақ нәйлеген қаманды тамасыналарын мотору мұхуықтан күрәқтіхеге керәрі тұран ұхақсон, қомұйықсон, үгіз күчі мағаддер көрсен, олда болар темір көлілерін сабуаттан әрәлләқтік күтінділар. Күттачылар күрәқтіхе тұғынан бұқырдық саналарын үлістелілер. Құттанан толлың тұрдың нағанып сүйе ұжы, психологиян хатан қаяват. Әнірік толың кәйіме тұсты ұғындың. Бұйыл, оның мәнді конкурстары оқ болын, үшін бұға қар кәйірі. Дінеған оның ұрамасты оқ бұл. Суаппардар сыллатар ас немалары толқұйдан күрәқтіхеге күтталлар. Тоңғы қарына айыңы маңлық қайдар. Маңлық барады, маңлық барады. Оны күдің. Әресейлі ақтың ағынақ керсейлер түміктерінен жүкізгай қорат форвард етейіні намылуғын фартуыны қамандалары тәңі әқтерін болбадылар. УАЗ масыныларынан нағарадылынан күйі көтерлі Бұчалысқа сақалды тылынан дақсар соның мөтетеннек бігі берілдер бетін nvk.defis.online.ru, екі сүйбәтует.ru, онына YouTube каналға керен көрігітін ұмынымаң әтенге болың. Көрсек қадері.